Aseggas ameggaz, mreḥba yes-wen, lɛeslama-nwen, aseggas ad d-yurez anerda, mecɛawen-ta. Aql-aɣ nusa-d ad nefreḥ i tmeɣra n yennayer. Yennayer, a yennayer, i ɣ-d-yawin ddwa ḥellu. Yennayer, a yennayer, i ɣ-d-ǧǧan Imaziɣen. Deg-s i ttseṭṭilen warrac s berkukec akked imellalen. Ad neɛnu ad neẓẓu iyuzaḍ i wigad i ɣ-iqurben. Yerna d tawwurt useggas, deg-s i ttsudun ifellaḥen. Ay irgazen ad kerzen s yezgaren, ad ɣ-d-ččaren ikufan s lḥemmeẓ akked yirden. Tamɣart ad d-teddem awren, tislit ad tewwi iḥbulen. Tewwi ikkij ar lkanun, inebgawen ad d-ttasen. Tafunast deg waddaynin, ad ɣ-d-teččar ibidunen. Tura nuɣal ɣer lpuciṭ, mi t-neswa nuɣal irkel d iwraɣen. Asmi akken tella nniya, tameṭṭut ma tili s tadist, ad tleḥḥu kan s tuffra. Ilewsan-is akked umɣar-is ur tt-ttwalin, akken i tettili lbaraka. Asmi akken ara terfu, tamɣart ad tessiɣret s umcemc akked lqahwa. Tijiratin ad d-ttasent, iḍelli tt-neẓra di berra. Tura tili wwin tadist, ula d tikli s ttnefxa. Tbuḍa ad tcid tidist, kul ass tikjar ṭṭebba. Seg asmi ara d-terḍel, ad d-tarew, ad d-yerḍel ar ddewla. Mi akken ara tali ɣef ṭṭabla ad tcerkem am tqendurt, wissen yerna ma temna. Ini-as tadist snat, ad s-tini berka-yi dderya. Kecmet di tuccerka, Ṛebbi. Ddin ur d-inni akka. Wamma s zik lɛali, saɛet d 10 neɣ 11, saɛet tili-d s tuṣṣra. Ffɣen-d akk am yizmawen, rnan ula d ṣṣeḥḥa. Ssufɣen aɛdaw si tmurt, akken i xeddmen ṣṣuḥaba. Ttxil-k a Sidi Ṛebbi, mneɛ-aɣ si lmuǧaza, teṭṭfeḍ i yugaren aya. Tanemmirt a Nna Tli. Sidna Muḥemmed ad yid-neɣ yili. Akka ad d-nejmaɛ dagi, akk yid-neɣ yili, lǧenna, lǧamila. Ad ṣelliɣ ɣef nnbi akken zwar leɛnaya. Rbaḥ lima d akken ini dayem d acetki di ddunit ḥusben luma. Lhar ad cemten lehdur ma yenker-aɣ meɛdur nettu abrid n ccariɛa. Abelluḍ rebɛa duru nnefs d amerku ččan-t akk d lǧamara. Ur ttagad a tefru ata yiwen unebdu Ṛebbi ɣ-ittḥibbin yella. Ad d-ikker lqum ijehlen ad sraḥan irden ad d-inin ur ẓidit ara. Aṛumi zik di tmestel mi s lexbar i nsel mi nnan atan di Fransa. Isserti babur n tgac ad ddun warrac si 100 d-iddem xemsa. Asmi d-iserfed iman-is lɣaci awi-d menwala. S kra n win yesɛan mmi-s atan di sserbis iwala ata bayenja. Nɛas i wasmi maɛẓen di lḥedd d tasawt n lḥedd iẓra leḥmadi. Iɣli umjahed amsaru leɛyun d afarku di tmellalt i yefruri. Nnan-i iḥḍer baba-s tasa-s ad tgezzem ay aɛziz war d lqalli. Ur ttagad ad k-d-nerr ttar 100 d lɛesker yiwen airport di ttɣimi. Tameddakelt-agi-nneɣ tusa-d si Tipaza, Tacelwit, isem-is Rabiɛa Neǧǧar. Rabiɛa Neǧǧar tqeddec justement di ccɣel-agi n usewwi, et cetera. Spécialité couscous. Enfin, txeddem même seksu s leḥcawec, agi, et cetera. Mais ur ẓriɣ acu aseggas, quelle année tu as eu ton fils ? Aseggas-nni n 98, teskad yiwen concours, hein ? Justement. Teskad dans plusieurs concours internationaux, mais di 98, truḥ ɣur Ṭṭalyan, di la Sicile, tewwi-d le deuxième prix du couscous, du meilleur couscous, voilà. Donc c'est une spécialiste de l'art culinaire. Et c'est pour ça que wwiɣ-tt-id d'ailleurs, bac ad tili di le jury, ala xaṭer d tamussnawt, voilà. Donc, tagi Rabiɛa Neǧǧar si Tipaza. Tagi, normalement, d taberkukust. Nekni neqqar berkukec dagi deg At Lqayed, mais ɣur-i qqaren taberkukust. Atan tesɛa ifelfel. Deuxième plat, normalement, d abazin n leḥcawec, atan win i t-id-ixedmen, atan yegra-d s leḥcawec i s-yessexdem s waṭas. Wagi ṣafi d abazin aɛewqi. Normalement, d abazin aɛewqi. Tagi d berkukec ubelluḍ, win akken umi qqaren abexsi. Ata yexdem-it-id s ibawen, bien sûr, ḥaca ibawen i yettilin deg-s. Ata iga yerna-yasen tifelflin tiqerḥanin. Yezza-t-id, bien sûr, di tmes neɣ di tmesrbeḥt. Quatrième plat, normalement, d taftalt. Taftalt, u yerna qqaren-as aḥeddid. Safi, atan yerna-yas timellalin, yerna-yas ifelfel aqerḥan. Normalement, neɣ berkukec, berkukec ubelluḍ waqila. Parce que twala ara mliḥ. Normalement, wagi, normalement, berkukec ubelluḍ, mais yekter-as timẓin. Win t-id-ixedmen yekter-as timẓin, parce que iban mliḥ timẓin dagi, par rapport à wagi, wagi d abelluḍ i izaden fell-as. Wagi, seksu lweɛda, bṣaḥtkum teččam-t-id tura kan, d aɣ-isqedem ara, bien sûr. Cinquième plat, lweɛda, lweɛda lḥemmeṣ, neɣ tanumi nxeddem. Tanemmirt. Wagi, ma d berkukec uqedduḥ. Nekni neqqar berkukec, wiyaḍ qqaren-as taberkukec. Donc, kenwi, vous allez goûter, hein, ça, lmakla-agi. Mkul plat yesɛa bab-is. Atan numéroté, sɛan numéro 1 à 5. Wigad bab les plats-agi, sɛan numéro-agi ɣur-sen. Donc, vous allez goûter, hein, dans le métier, ayen i ilaq. Ad s-ternum zzit uzemmur, ata d sapurt-nni traditionnel, ata yella même lkar zdaxel, lkar-nni n zik, tura ulac-iten aṭas ur t-nesɛi ara. Donc, kenwi, le plat, ilaq ad s-yesɛu zzit, ad s-ternum zzit. Est-ce que je vais demander la parole, est-ce que llant dagi? Ma llant dagi, tezmer ad d-tɛeddi yiwet, tin yebɣan, ad tessefhem, ad d-tini acu xedmeɣ di le plat-agi, acu xedmeɣ di le plat-agi, acu xedmeɣ di. C'est facile. Après. Ah, après. Donc, iqqar-d jury, après. Voilà, d'accord. Ma bɣant, ok. Ḥsiɣ ur ttalit ara, axaṭer les numéros-agi, sɛant les numéros ɣer ɣur-sen. Ma d adali, safi ad twalim anti. Alamma goûter, les jurys-agi, ad aɣ-d-inin anwa le plat i sen-iɛeǧben, sinon ma nafem priorité-nneɣ, la mačči imiren ad ẓren. Ma bɣan ad ẓren, lɛibad-agi wigi belli ttekkan, belli ttekkan, ma ur bɣint ara, ur ttalint ara, mačči ad d-kra nfeṛḥ-itt. D'accord. Siwla. I tin yeẓran texdem wagi, ad d-truḥ ad ɣ-d-temmel amek i texdem, d acu-t, ma yella tezmer. Acu ma yekfa tura, mi iɛeddan tarkelli, après ad d-nini anwa xtaren, anwa. Yeɛqel Saɛdi Urbiḥ, d win ara ɣ-d-yawin lehna, d win ara ɣ-d-yawin talwit. Taberkukect-agi d nekk i tt-id-igan, tesseḥfeḍ-iyi-tt yemma s texsayt, lebṣel, ticcert. Akka i d-iyi-tt-tesseḥfeḍ. Nekk taqrust-agi giɣ-tt-id akkenni, ifelfel. Tanemmirt fell-awen. Idefsi d kemm i t-ifesren. Ma nella walakin ur neqqar ara, walakin mačči toxique, ata nsekla-t dagi, akked tsemmumt, neɣ isemmumen, kul yiwen akken s-nettsemmi, ṣafi sin-agi sufan i s-ittuxdem. D acu, aɛewqi-agi ma tessewwayem, ad iruḥ gma-nneɣ Rabaḥ ad d-yini. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen akka d-terzam meqqar ɣur-neɣ ar dagi. Ad wen-d-nini aseggas ameggaz fell-awen irkelli. Ay Ṛebbi, aseggas ad d-yawin lfuruḥ d wayen yelhan. Wa ad isebber Ṛebbi akk-nni, Ṛebbi akk fell-aneɣ irkelli. Tura ad nuɣal s abazin-agi. Abazin-agi xedmeɣ-t-id s sin iḥcawec kan. Yiwen qqaren-as aɛewqi, yiwen d asemmum. D'ailleurs, wwiɣ-d même les plantes ma dagi, i wakken ad ten-tissinem irkelli. Wagi d lḥaǧa isehlen maḍi maḍi, ad terreḍ aman ad yewlen, mi yewlen ad tgezmeḍ aɛewqi-agi terreḍ d amezwaru. Après mi twalaḍ commencen ad ttiwin waman-nni convenablement, ad s-ternum tasemmumt-agi. Après, kul yiwen ma yebɣa, kul yiwen amek i t-ixeddem, yiwen ad s-ixeddem zzit, kul yiwen amek. U tanemmirt fell-awen. Anegzum ad tgezmeḍ d imecṭaḥ, akka ibanen. Seksu ubelluḍ, ad yili, bien sûr, d azuran, mačči d seksu arqaq, akked ibawen, akked ifelfel aquran. Bab-is, numéro 3 ad d-yali. Numéro 3. Asala awet ɛzizen. Di tazwara, ad nsemmer yes-wen. Di tazwara, ad nsemmer yes-wen. Ssarameɣ-awen akk aseggas ameggaz. Ncallah d aseggas ad d-yawin aṭas n lxir, ya i taddart-nneɣ, ya i tudrin i ɣ-d-iḍewren, ya i Lezzayer merra. Nekkini ad wen-d-iniɣ, mi sliɣ s temsizzelt-agi, xemmemeɣ, nniɣ-as bɣiɣ ad d-rreɣ les plats n zik n zik. Rriɣ di lmux-iw d acu ur ččiɣ ara acḥal ayagi. Mmektaɣ-d di zzman-iw n zik, yemma xeddmeɣ-t-id, cfiɣ seksu d aberkan, yesɛa ibawen. Nniɣ-as i yemma, ma yella temmektaḍ-d, ma yella tecfiḍ-as-d i tremt-agi, tenna-k a yelli d berkukec ubelluḍ s ibawen. Nekkni, ad wen-d-iniɣ tidet, aṭas ayagi ur t-id-nexdim ara deg uxxam-nneɣ. Ṣafi, ccɣel iruḥ yettwattu. Yuɣal umbeɛd yenna-as ma temmektaḍ-d, tenna-k yerbeḥ, tura d'ailleurs as-rreɣ tajmilt. Netta d isselmaden aṭas n tram n zik-nni, am ubazin-agi, am tberkukest-agi ufus. Aṭas n tram akk i yellan. Tura timsizzelt-agi, l'essentiel ad d-nemmekti ayen ččan lejdud-nneɣ. Axaṭer d tiram yettaken i ṣṣeḥḥa. D ṣṣeḥḥa aṭas, aṭas i ɣ-iruḥen di zzman-agi n tura. Tura nuɣal ar lqelyan, nuɣal ar zzit. Annect-agi irkelli, ṣṣeḥḥa teǧǧa-yaneɣ. Ad tafeḍ tamɣart n yemma, Allah ibarek, ad tesfeṣfa akk di leɛmer-is, attan ur tesɛi ara la tension, ur tesɛi ara la tension, ur tesɛi ara sskeṛ, ur tesɛi ara azagur-is wehmeɣ. Lukan ad nḥerrek ciṭṭaḥ, iqerḥ-iyi uzagur-iw. Ad nḥerrek ciṭṭaḥ, azagur yerreẓ. Ad neɣli nerreẓ. Ulac akk aneɣzem-agi. Tura ssarameɣ tiram-agi, ncallah, ad uɣalent tilemẓiyin irkelli, ad ḥefḍent. Atan Allah ibarek, walaɣ gma-tneɣ ɣas d argaz, yerra lmurad-is ar tiremt-agi ubazin, u yerna abazin-agi d ṣṣeḥḥa mliḥ mliḥ. Surtout widak yesɛan l'anémie. D leḥcawec, ilaq ad nuɣal ar tiram-nni-nneɣ n zik. Ad nexḍu i lqelyan, ad nexḍu i tiram n berra. Tilawin-nneɣ ilaq ad ssewwayent deg yexxamen. Ad kent-ihdu Ṛebbi. Tazwara yakk, akken yebɣu txeddem tmeṭṭut di berra, lmakla ilaq ad tt-tniwel deg uxxam-is. Awufan wa d irgazen ad kecmen tikuzinin, mačči d lɛib. Mačči d lɛib, awi-d kan ad ččen warraw-nwen tiram n ṣṣeḥḥa. Ur stufay ara. Ɛṭik ṣṣeḥḥa. Axaṭer ilaq ad nemɛawan tirkelli bac ad d-nuɣal ar tezmert. Teǧǧa-yaneɣ aṭas, aṭas. Tis snat, ḥtta yesseqsa awal, meɛna ayagi yezdeɣ aṭas deg wul-iw. Acḥal ayagi bɣiɣ ad weṣṣiɣ tilmeẓyin ad uɣalent ar tram-nneɣ. Lmakla di berra neɛya deg-s. Ad teččeḍ les frites, ass-agi teqla-d di zzit tajdiṭ, azekka teqla di zzit n zzman. Ala, mačči d tiyita wteɣ di les restaurants, xaṭi, ameɛna widak-nni ttselliken taswiɛt i wakken ad ččen widak iḥaren. Ma testafuḍ, čč deg uxxam-ik. Neɣ le repas froid. Ana, semḥet-iyi, yeɛni, ma yella ɣelḍeɣ, astaɣfirullah. Ad uɣaleɣ ar wagi amek i d-nexdem. Donc, mačči d seksu, d berkukec. Berkukec, zur cwiya seksu. Neqqar-as afexsi. Wagi yettwaxdem s ubelluḍ akked yirden. Nekki ur sexdimeɣ ara timẓin. Irden, abelluḍ, ciṭ maḍi n ssmid bac ad imni. Mi t-neftel akkenni, umbeɛd nesseww ibawen, di ciṭ n tebṣelt, ciṭ n tfelfelt, mi yewwa, ad ddmeḍ cwiya n waman-nni, berkukec akka terfdeḍ-as amezwaru s waman normal, wi ma tesserdeḍ wis mertayen s waman n yibawen, bac ad ikcem lbenna n yibawen daxel n berkukec-agi. Umbeɛd ad txelḍeḍ akk d ibawen-nni yewwan akk, ma yewwa akk ad ixelḍ irkelli, ad idhen s zzit. Hata. Taqerḥant. Ncallah ur ttmesɛed i tqawa ya xmat. Ḥsen dana. Bon, il est pas un plat traditionnel. C'est un plat du terroir n iqqaren. Seksu timẓin, yella deg ciṭ seksu wer n ubelluḍ, sya deg uxxam. Rniɣ-as sebɛa isufar, la deg-s lubya, lubya tayenwal, la deg-s ibawen, la deg-s lǧiban, la deg-s leɛdes, akked lḥemmeẓ. Di tifyin-agi cwiṭ, normalement tettmesbus, qqim, yella lwara ciṭ ur tessen ara qesḥan. Sizgeɣ-tent-id ciṭ deg waman, mbeɛd cwiṭ-tent-id di lgaz, akked tmellalin, lehna. Acu, zik ur sɛiɣ ara, ur d-nuǧi useggas-agi. Ncallah, ncallah kan yeɛǧeb-awen daɣen. Tanemmirt-nwen, nniɣ-as d Ṛebbi. Ma je place là, le numéro 1. Deuxième, c'est Wagi. Voilà. Le troisième. Voilà. Le classé. Troisième. Troisième. Et troisième. Hein ? Quatrième et cinquième. Le point, il est ordinaire. Premier, deuxième, c'est le Sebɛa Temẓin. Troisième, Wagi. Quatrième, Berkukes. Berkukes. Le cinquième, le blanc. Voilà. Le 1, c'est le quatrième, et le, je sais pas, le 5. Le cinquième, voilà. 5, c'est cinquième. Ah, c'est oui, cinquième. Cinquième.